whaatalofa atu, whawhelo i atu, le atu nuk pene Samoa. O maia se o tātou tarapua i whaatasi, ili nei sa pati pa i o le li. O le nei whenga lotu, lo pulfa mano ai, Presidente Steki, Presidente Sloviri leitu i tasi. Matu whaatasi fo i nunga nei, Mlono Fsosrani, Presidente Turi tai ese matuauto. O vi inga le nei sauninga, o lo lalo tai tai inga le uso ya fiuro longa le toa. Ato ai ma Fsosraninga, ale fritua ya moana le ota. Ile piano. La mataina ne whenga lotu, ina vi inga lo moa le tulau, le tu spese le tulau se fulu. A mai al pese, o le tō fine, ia an afu, o le Presidente, o le Primary Stake. Isa unua ina le talo amata o nei lau whenga lotu. A mai a le talo amata. O le saunoa mai lea mo i tātou, le Fsosani o le Presidente. Presidente tuli tai ese matuotu. O le mai o lana saunoanga. O na tātou langi whaatase i lea, o le pese o le o maua li tūlau e tonu, o le tu specisione. O le awhanofa aiu, o le neiwhenga lotu. O le asaunoa i ele pule whamanmanu, o le Presidente Steki. Presidente Solovi le leitu i tasi. O le mahe o le saunoanga. O na tātou langi i lea, o le vi inga whaiu. O le maua le tūlau e 5 sfumalmanu. O le sunga le whautuma o lunga, ngai tapu le ele. Suni ula, tailua pepe. E whae wina nei whainga lotu. Ile talo. Yeah.
mātou tamai o le langi. Ua mātou poto mai le ne yaso o lo sa pati pa ia. A wale a mataina o mātou sauni ngā lotu. Mātou te whawhitai I lau tau singa, ma lau puipuinga isi o mātou watu nu o Samoa. Mātou te whawhitai tele, o lo tamau a inga o whaasoa mai pēr mo I mātou I asu taitasi. Mātou te whawhitai fo I le anganga pa ia, nā te leo tu lafo ina lava I mātou I so se taimi. Ai meise o wa fionga pa ia, whai mata I ala pēr I o mātou lotu. A ole mātou whawhitai sili ta maa, ona o Yesu Keriso malana tongiola, pa ia male mamana, na tongiola ina I mātou o lau whanau. Ai ua mātou wole atu, a wina mai lo wanganga pa ia, e mafuta ma I mātou, a wale a matanga o le nei sauninga. Whaamanuia I le whaafafonga Samoa, whaamanuia I le alu o le whiau o le tala le lei le nei sapati. Ai maise o sa vali musuia, o le ala o ngaina I o mātou taitai, e whai mata I ala pēr ia te I mātou. Whaamanuia I a Samoa atoa, ua mātou wole ma wala au atu ai, I le suafa pa ia o Yesu Keriso. Amen. Au tatu langina nei vi inga e amataina I nei samina. O te fia whaamautino atu I lau whaafonga anga Samoa o lo iei se perifeta soifua le atua. O ia o le fisota inga o le langi langi. O ia o lo awala mai ai le finangalo I tama o le langi I whonga ele. E lei mau atu I nei masina taruai o upu nei na ia sauno ai. O le whaatupu bevesi. O ia I nei talanoanga lau tele mai ai alau whaasaralaunga whaanga fisotai tau whaafefe. O upu whaati ngā o ni au penga e wha umati ai. O whiwhina wa inga e tau fia ai le anganga. Mai le avea mā tātou soa tūma. O na ia wha mautinoa mai lea o tātou saunia I le toia fio whalua mai o le alo o le tama o langi o Yesu Keriso lea. Tātou te le iloa le aso. Tātou te le iloa le taimi. Ai nei sau noi ni upape nei ai ua musuia o te una ia le upa ia ua lata mai le aso na toi fiuma e ni mea ta ua lava nei vai aso ta o fia lava iai ma veo se famnianga moa mam fai ona mau ai le amanoa e tapena pena ai nei fai ngā lotu I se upu mai le fionga pa ia le tama o langi. O le aso nafu. Sa o matamata atuai stasio tausonga ua toi fo'i mai le li. Sa malingilingi o loi mata ma o whaftai ae le li na ua mwhai e o na whiwhili e toi fo'i mai. Toi whaafou ana whea ngaingo le manu manu. Toi ai whaamantunga. Ma toi maua le amanoa e so o ai le la mafutanga ma le tamao langa. A matal no man nei uso I le toi whaafowina o lono pepe manu manu. Tele o na langona o tia. A o lona langona na o tau fia. O lana saunoanga whaapea o tele mea o misi lo uolanga. Pe a umili taimi e te lua vā I maneri. O le a tele mea misi I lo uolanga. E le tusi o kenese. O le tala ia Iosefo o stala ese le manai. Ma o stala fo e matua I matau tia le anganga e te mau ai pe a whai
e te whai tau te toa lava iai. Tele whi au le tala. Au le au whaonga ina lava na o le mata upo e fast fulu lima o lona whai upo e lima. Se ia o le vangu le maua i se whi au o le neisa pati. Ina ua toi fo'i atu le uso ma le lato uso le titi o Peniamini. Ona whatu tumu lea e profeta po le au auna le li o Iosefa o lato tanga ma toi fo'i. Mana tua fo'i o le mana o Iosefa. Ia tuku le tamaititi le titi le o Peniamina. Ona iei leo lana aikia na whai i lana au auna. Ina e mawhai e ona ia tau fia Peniamina. Sa ia poloa i lana au auna. Ia tuku lana ipu wha ofu fo'i lea e tau mawhai to tono le tanga le ui. Ia mawhatu tumu i saito to tuku iei ma la to tupe ona tuli leo. Ina ua watu le malanga i au wana. Sao lato malo lo na lato langa leo tanga. E langa atu. E maua ile i wha ofu. A Iosefa i tono le tanga a le le titi leo Peniamina. E le i leva lava e tu watu le au auna. Ma toi wha fo i mai la tau ia Iosefa. A o whaali atu winga Salamo nei auso. Ia Iosefa, mana tua fo i o le taimi le i loa i la wali i leo Iosefa o la taus. Fai mai na tangi. Na halu i tua le au auna le atua i le afiafe ma tangi ai. A wawa ia i loa o na usomoni lava i lato. Ina ua toe ruifo Iosefa i lumona ia fai atu leo upu nei o te fia whamamafa. O lo tu sia le fai upo e lima, aua ne o tau manatu o se mea ti ngā, na o tau fai ai atea. Aua na au ina mai au ele atua i nei e fai ma whaola, e mua i ate uto. Aua e le o tau na au ina mai au i ai pito. A o le atua. Peo na u fai atu e tele fe au le tala. Ai na o le tolu lama ni fe au o te fia whaongaina, mua. E le whaia e le atua se mea le anga i lana whanau. Samoa, ma le aupa ia o whaatasi mai. E le whaia e le atua se mea le anga i lana whanau. O le mea na whaia e le ausol nei a Iosefa o se matua i mea le anga lava i o tatou mawhawha. Ina ua latou tasi e whaatau ese le latou uso. Mana tua fo ina manatu mua e whasioti. Aina au ese le tama o le upena. Ona sui leo le latou whai unga e whaatau ese. A tatou whaia na me o tatou a inga o se mea leanga. A tatou manatu iai na whainga o se mea leanga. Ai ese le whingalo le atua. Na mafua ai ona ave Iosefa i pito i tali nao o lona nuku i le taimi o leonga. O soi mto whawhine. A o tato iai o tato a inga. Ma tau mo whai o tato a inga. Ai mai se fo i o tato tai i tau mo whainga o le tato malo. E le whaia e le atua se mea le anga i lana whana. O Israel. O le whanau o le whengainga. E mauti noa e le whaia e le atua se mea leanga i whanau o le whengainga. Mea lea, a whai o ma maolo wāma le atua le taimini nei, whaafou au whengainga. Whaafou au whengainga. Ma toi whaamanatu au whengainga, e ala le whaamantunga. Whaafou au whengainga e ala i loa le watu le manumanu. Whaafou au whengainga, e ala i lo toi tau whai te aru lotu. Tu au mea lai whai whale. Tu au aisa, tu au mauluana, tu au mea leanga umalai whai ai alu le lotu. Ina ia toi so soo le lua vāmane atu. Te aulo na lua. E mana o mia ona e malama lama i le fina ngalo le atua i atiu. Ona o le malama lama o Iosefa i le fina ngalo le atua i ateina.
na mafuai ona ia whaia iau. Aua nei ti ngā ia te o tau le mea na o tau whaia ia te. E le o tau na au mai au ia pito o le atua. Ona e malama lama i o sefa i fina ngalo le atua. Samoa, e mana o mio an tato malama lama i le fina ngalo le atua ia te oi. Vai po sa o le mea na i te sao whaia. Vai po sa o le mea na i te whaia. Po le mea tonu nai fina ngalo le atua ia te oi whai. I le numera e lua sikuru lua lo iesi tala manaya i le perfecta le atua o pala amo. Oko se manaya o natala. Mana tua fo i pala amo na mana o iai ia palako. E alu watu e ke tuu le a ingo Israelu la yapi mo atu. Walata lata atu i le nuu. Ona ua fefe le tupu o Moapi i le apitanga o Israel. Whaalua whea, ona whai atu leo le upu whapenei a pala amo i au auna na watu i mitiana. Po le ale tele o aulum a rio lai le fale o pānaku, e le mawhai ei ona usuia le fina ngalo le atua. Aina sila fia le leia le atua le mana o pala amo, e mana o i aulum a rio. Lea na ia poloa ia pala amo. Alu ea. Ona whae e leo lana a sini maa. Whamaya o alu le a sini le ana. Na fefe le a sini ma toi fo. Oso i lano pala amo sasa le a sini. Toi oso i lunga ar. Fefe le a sini toi fo. Oso i lano pala amo sasa le a sini. Whaatolu na whai mea na. E leo i loa e pala amo o le a ngelua le atua le tu le a wala ma le pelu. E leo i loa e pala amo. Ina ua ta oto lava le asini ua le mawhai le asini na alu na whanga ngana le tua le asini. Whamai tala le asini pala amo lea e le mewa e sasa iau na e manatu ea na whaapea ta maftanga o te leu stai ati o. Mai lava e taimina e maua iau sa o whaia mea malia e uloto le mo e sasa iau. Na uma loa tala le asini whaapupula loa e le atua mamata o pala. I loa e le asini le angeli, ai le i loa e le perfecta le atua. E tilo atu pala amo o le angelu la e tu man pelu le awala. Whamai tala le angeli, ana le ai le asini. Se manua o fasioti atua. O soi mto whafi. E mana o mio na e mamalama le fina ngalo le atua atua. Po le ale me mana o ele atu ele te. Ai awa te alu tau tangotango. Awa te alu sa wea. Awa te alu tu la fo. Ai mana o mio na e mamalama. Po le atonu me fina ngalo ele atu ele te. Au lai titi. E se afianga tele lava e te au e whatau fe au nei. O lo whaiva lava o le tau le lea. O te whasau mai lava le tai au. Pe a whailau lau tua nuu. E pō lava le tai me tari ei tonga nuu lau te whasau. Tufa le ava. Ma whai me o mai mana o e to ina i nei mato nuu nei. Sa tura whai pe a whai ia. Sa whai me whapena. Ono o mana o le tasa o pea. A wafoi o te fia le whaiva le tau le. O la tu le tau ana o lo tina ma lo tama tasa o pea. Ona mana o le o lo tama. Ai musu lo tina. Whamel tala lo tina e te au. San, a whai e te mana o e whai me na e te leo sta e te au o te leto e fia ta ua o e o sautama. Te mana tua i lava si o tina. O te lei loa le nā taimi, e mana o le atua e te. Mai nā taimi o lo lai titi e le i o se mafo whau e te au a mea iei se taimi e mana o e le atua e te au e whai na ngā me. E o te whawhetai se tina le leina o maua. Na ia whangua lo mawhau e iei le taimi e mana o ai le atua i te. Au e te wha maua le tino o le atua. Le anga nei nofo ai le nganga o le atua i te. O so im tō whawhini sa mo ai le atunu pe. E mana o mio na e loa le me fina ngalo moni ale atua e te o e whai. Te ua e whapea
o e moni o se i le mea na wa i ai. Ai te nei loa i le o le mea na i fina ngalo i le atua e te oi. Fe au mun muli. E mana o mio na wha ma ngalo le tasi le isi. Na ngalo uma ia Iosefa mea ti ngao na uso na whai a te ia. Ina ua wa ai o lato fōlinga. Whai mai i le ulua i taimi na whailoa ia Iosefa mo na uso. Na tangi le au na le atua. Ina ua wa ai o lato mata. Ma whisiri atu. Ola ea lo tau tama. Na tangi le au na le atua. Ai sea. Na ia langona ina le wha manga latu. Whamai na oti a kopo, ona manatu leo na uso, a nei a ngaleanga Iosefa ia tato. O lo tu sia ni ta upo e 5 o kenese, upu whapenei. E le eisi taimi, upo Iosefa. E le eisi taimi, o te aruifo le palapala, o te tuu ai o tou. Ma o wangaleanga ia te o tou ma o tou whanau. Whapenare o ongan whaolan whai atu ia Peteru. Ine ufisili Peteru tusi o mataio. E anga le anga whaafia mai elo uso e te au mo whamangal. Whaafitu ea, whamai le atua. A whamai whaola, Yesu Kirisu. O te le whai atu e te oe whaafitu. A ia whaafitu ngā fulu ni fitu. Ia whatango while o toi whaatele wato te atam mai. Pe fia ni fitu e maua mai. Samo ai le atunu pele. Male au pa iyo poto mai nei taia. O le sa pati le. E mana o miona e wha mangalu. Wa tele na wale e wha mangalu a i tono Samoa. Tele na wa. Wa sai ti ai mana onga. Mana o mio. O tangata taito tas. Wa tu lafo ia ai whanau pele al tama o langi mo lato whalaninga. O i tātou ni a whawhinia mani a tali i whapele al tama o langi. Ai sea, wa tele na wale le le whamangaloa. O le whaila o le mea o le whamsinonga. Whaile mea o le whamsinonga. Whaile mea o le whamsinonga. Ai whawhewhea le whiaua le atua. Whawhewhea le whinangalo le atua. Tau te loa tau le uminga au le leile nao o le anga nuku o le atunu le nei o Samoa ese mai isi atunu. Pe te lua misa nei mali tangata. Te lua whtau le awala e mo mai ana mori. Pe whae e malipu ale e mo mai mori la po e mo marisai. Ale na lua misa. O le uminga au le leile nai mo mori mai ai le a no le anga nuku o Samoa. O le wha mangaloa i o le alofa. O so im tofa fin. A o tato saunia mo le fio whaalua mai o le tato whaola. E mana o mia ona e maana lama i fina ngalo le hatu. E mana o mia ona e wha mangalo i lo usu. Wha manuia le atunu pele. Manuia le awafia. I le swafa Yesu Kirisu. Amen.
lo atu no upele sa mo wa fa mane ina i tātou na o mawhai o na tātou au mau se atu no uto file mu masaunga le mu o na lau whanua lano lau awa e si o mia e le sami lano mo ana mai ina e pei o le tio atu wa i loa i le lololangi o ia o le pei nina o le Pasifika o lona whaavae na tūsia i lea nganga o whaalinga e nei a tātou tua a ua lango mai tia. E whaavae i lea tua Samoa. Lo atangia mai upo o tātou whaavae le iai o tātou sautonga. Ma ua maua o tātou sautonga. Wa tātou sao mai ngalu whatisisina. Ma le sami so wao. O tātou tea e se mai le oi ma le polonga. A leo ta aia e nei le tele o manuia. O lo ta whaavai a tangia mai ai le iei pea o lo tātou so tanga ma le atua. E aso umma, ma taimi umma, ma mea umma. O lo iei se winga lo loto na tusi e o tātou mātua i upo le ni whaavai e tau tātou manatu lo loto iai. Ma mawhau iai. O lo momoli mai se wheau iai tātou. Ma tau mai o lo whaalango Samoa. Isi atu mai ola. Ma soifua. Leisi waenga e pito sili o na tāua tātou te mawhau iai. O leo ua osi na tātou whea ngainga ma le atua. O ia o lo tātou whaavai. O ia o na tātou matua, o Samoa, o lona nuu. Mole ese ma le taimi o Israelu o tau mawhai Mose, e ave ese mai ai kupito le mea sa polonga ai. Na o i le fionga, a le atua ia Mose ma whape atu, tau watu ia Israelu, o au, o Iova, na o whaalongo i la rātou woi ma la rātou tangi. Na o i loa la rātou ti ngā ma la rātou mawhatia. Na o langona ina la rātou woi o na whaaporonga ina o i rātou e kupito. O au o le atua. O te apatu e la vea ia i rātou. Ma ava ese mai i rātou me le poronga. O na o le whea ngainga. O uma o na tātou o sia. O le nei whai atu i e whanaunga Israel. O hao o lo o tau atua. A o tau o lo unu. Lo watu nu pele. E le i whainga tā i le atua na tali la tātou tangi. Wha pei fo i o Israel. E le i whainga tā. O me pito sili ana tā ua. O le aveo, ave eseo avenga ma mafa mai e tātou. Ma le rona lua. O le whai o i tātou ma ona nuu. E whai ia. Ma o tātou atua. E tātou mawhau i vaenga nei. Mo tau mai e le rii nei aso e ngatai. E o tau wa ai ma ia te au i ma whauwhaunga umma. Au wale masau salo. Ma au wale whiwhi. Ma natu ilo tā so tanga ma lo tā whaavae. Natu ne iai. O whea nei o iai. O whea o tā le whea ngainga wa umana tātou o sia ma le atua. E whai ia mo tātou atua. O le a tātou whaalango lango atu ia te ia. Le a whai tātou mo na nuu. Whese atua o tātou whaalango lango iai. Whese atua o tātou whaalango longo iai. A lea ua ia toi au ngani mai. Lo nuu pele. E o tō wā ai mai a te au. E mawhauwhaunga uma.
So ia tau te masal salu. Ma aua tau te fefefe. O le ese ma le wha maa losi. Na tuu ia i o sua i popo whauron tu lai e tai Israel. Na o le wha au e ova ia i o sua ma wha atu. Tele i whai atu e ia te oe. Aua e te fefe. Aua e te matau. O au o i ova no matua. O te iai ia te oe. I mea uma e te anu iai. E moni lava na wha marosi au. Ua o mai lava i ona po nei. O se wha manatu ia tātou manatua. O lo o iai pea lo tātou atua. Wha tasi mai tātou yaso uma. I mea uma. Ma taimi uma lava. O lo tātou o langa. E le mawhai e o na ho. Le fefe ma le matau i se tangata. Ai ati leo na mawaro na marosi. Ma toa le loto ma te lele loto e wha longo ai. Ma wa ai i lea tua. Ma whai alo na whinangano. O upo le atu nuu. Se i toi ti mata le upenga. Ma se i toi sasaa le whawhau. Tātou toi tō ma natu. Po o sao o tātou ngai o inga. Ma tātou whai unga o lo whai. Ma whau po o solonga le lei e tātou taito o tasi. Po o fia i o tātou a inga. Po o maua i se file mule nuu. Ai po o mawhai o na le lei e le tāso stanga ma le atua. Ma a vea i tātou ma ona so monte. O upo o lo tā whea ngainga. E whai o tau mo nuu. Ai whai iau. Ma o tō atua. O mea uma, e whaavai i le atua. O ma whai o na tau nuu nā mea i aso nei. O ai se atua o whai mā tātou, e ngalo i le atua nei ave ese mai i tātou mariporonga. O ai se isi o tātou whaalango lango iai. Ai se a. Ia ai ona ua tā maua le manuia. O te le poto ma ua tele le tamau a inga. Lo watu nu pele. Tātou toi tu tasi a. Ma ai le ata li i wha mau oa. Ma lona poto ma ona manatu wha valea. Na ia manatu i lona loto. O le mea sili lea. Na tuu lona a inga e alu. Pangalea. Na ia toi mo. Ma mana o nao i mea ia pua. Waftai na wawena o sala moilo na roto mo wha mau lano. Na ia toi mana tua ron ta mamar ta mau a inga. O na ia tu lai le inunga. Ma fo i lo na inga. O le unga na tala ma o stalfia fia. Na ilo ma mau mai ron ta maa. Tu ilunga. Mo e mai. Ma wha wheilua i hea te. Lo ua tunu pele. O le ata tongu al nao la tā savarika. E wane i ngalo ia i tātou. O lo o tū pēr o tātou atua. Ma wha ai mai ia i tātou. O lo o tū pēr ma wha loa mai ona ao lofa. Ia i tātou. O lo o tū pēr ma ona manatu a lofa ia i tātou. Aisea. A wafo. Ua umana osi la tātou whengainga. O lo o ia tū maturi matai mai tātou. I le taimi tātou te toi fo i atu ai. E a te ia. O a whea la fua i ai o tātou wala. O a whea la fua i ai o tātou langona. A tātou toi whaasanga iai. Pei fo i ona ia tali mai. E a tātou. O le whaingo fie la vanei aso. O aso na walo ia e o mai ei me ese ma meti ngā. E tau mawhai e whaaleanga le tangata. Ina ia ngalo i le tangata. Le laso o tanga. Ma le atua.
O mea ese ma mea leanga e o mai a Samoa ina ia ngalo ia Samoa. La la fea ngainga wa umana osi ma lea tua. O mea uma e whaavai a teia. Lea se mea e tau ono tātou whailo o tunu pele. Na ia pui e tātou, ma whaamalo sia e tātou, ma toi whaafoi e tātou o tātou whaavai. Wa o mai President Russell M. Nelson. A uo pele. O le au wala o iluma atu. E whai lava si patu. Ai o tātou taunu unga e file mu ma malu puipuia. O lea la, wha maulo fuspa. Ma ngai pei patu. Ma ia whaia le mea saa. O rou taugi. O le a whaavavaku. Sa ia toi sau noa ma o a o mai foi. O aso o iluma na e whai lava si whaingata. O lea la, pui o tātou a inga. Na o a o mai le apostolo Paulo. Mai e tau mo whai e mo moli le whiaulo na tari i whaale nganga. O Timoteo, mai tātou umara o atu nupe le, mai e tau i e whapene. A ia i loa e oe le nei mea. O aso e ngatai. E o mai ai. Aso whaingata. E moni lava o nei aso. E ngatai o mai aso whaingata. Ma o lo ata ngia mai nei a o onga. Tātou te ola i lava. Whaatasi ma nei mea tinga. A ia ola i bea lava. Ma ia whaia le mea saa. Ma ngai luma. Ma ia wa ai lo tātou taui. Ina ia whaavavaku. O lea fo i watoia o mai President Nelson. E tau tua nae ma ai o tātou a inga. Tau lima le lei. Ia mana tua le vaenga nei lo o tunu pele. O le a inga na mua fua ma fausia e le atua. Ma ia whaatulanga ina. O le mea fo i lea e tau ai o le a inga. O le totonunga le mu o le fuafuanga le atua. Ma o le a inga. O se forfolanga i le nalulangi. E pa ia i le atua le a inga. Ma na te matua whaamamanuina. O le a inga. E mua o i e tangata uma mea uma. E whaatonu fo lau o le whainga malanga le tangata i leo langa wha le tino nei. Ua tātou iai. Ma o ai. Lona ola wha le nganga. E ta tau ona iai le a inga se ta mai toa. E loto tele. E o ma ono sai. E tui matangi ono e pui lona a inga. Mai so se whawhatea tā mai. Ma whaasino i ai lātou le ala o le ola. E ilo na ngutu le upu le ola. Ai le o le fitu. E ta tau ona iai le a inga se tina. E anga fia ma tau sa fia. E lango i lana tāne. Ma fesoasoani i lana whanau. E le mate lana la mepa. Ai mu bea lava. E ta tau foi ona iei le a inga se whanau e whanau atu. Ngaua i atu. Ma muli i whataita inga le lei. Ao lātou mātua. O le mea sili o le tā ua ma whina ngalo i eile atua. Ia to tōre alofa i to tono le hainga. Ia iai le loto o le tamā se alofa mo lana vā ma lana whanau. Ia iai le loto o le tina se alofa mo lana tāne ma lana whanau. Ia iai loto whanau se alofa mo lato mātua. A to tō i le alofa ma mawaa. O na moni i leo upo a Solomona. A whetu whaai mātua ma whanau.
e talia e whanau lea o atu o tamā, ma whaalongo atu ma le tu la fo ina le upo le tina. O le a whai ma pale ma tango fie o la tau ma soa e o la tau ua. O le a inga e o o ina ia i lohe tangata umare atua. O ia o o i tangata uma e ai atu i le atua i ma whauwhanga uma. O le a inga e o o ai ia i loa le whaalatanga. E o o i tangata ia i loa le mea le lei ma le mea le anga. E i loa i tangata uma o na vivii i le atua. Whaatua tua. Ma tari tongu i ate ia. Lea sau si le sila ma sau mai tau sa moa i le yaso. Wa te le la var suinga wa iai. Wa fai le nuu le mea ta tau na fai e mātua. Wa ta tala le tō whāma ua o le whaautanga. Se i tau a wai. Ma whaatonu whorau a inga. Ai sea. La fua e mātua lo la tiuti. Wa ngalo ia i la ua lo la vala wina. O la ua o ni mātua. Toi whaatu langa ni o tātou a inga. Whaatu langa ma whaavae mea uma i le atua. Ma whau ni e whai mere le uma mo le a inga. Tātou toi fo i e whai lotu tai au ma fiafi. Ia pe pese whaatasi, mata tano whaatasi. Wa ole a inga e o whaatasi le lotu mata pua i le atua. Ia whaia tātou whaatanoanga whaatamā. Po le hare tū langa o iei le a inga. Ia whaia tātou fontanga wha le a inga. I taimi e te tau ai. Ma ia tātou tari sua whaatasi. Ma tātou taratara noa. A mautu ma le leile a inga. O le a file mule nu. A le toi ise po lenga le pule. A le toi so ona talaina fo le tō wha. Ma o le whautanga. O te tari tonu fo ilo watu nu pe le. O le a tapu nia whai to toa o whare whamasino. Ma o le a toa. Ma file musa mua. Tātou tūtū lai nei. I whai to toa o tātou whale maturi mita i atu i le atua. Whaapei o na whaia Israelu i taimi o Mose. O na whale Mose ilo na whale. O na tutu lai leo Israelu maturi mita. O na lato wifo le i le au whaani utu i lunga e o le whale o Mose. Lo lato tato nunga. O le atua le. Toi whatu langa ni o tātou a inga. E pei o taimi o le tupo o peni a mina. E whau le whale e whaasanga le whai tutoa i le manu. Ina ia mawhai o na langona e tangata uma. Upu uma e sau noa mai ai. Whaatu langa o tātou a inga pei o na ia whaia. O le tamā, o le tina. Ma le whanau o le uru matua e a mata mai ai. Se ia pā ia le ui. Toi whau tātou whare. Whaasanga le whai tutoa i le atua. E mawhai i o na ho o maisuinga. I o tātou o langa, o tātou a inga, masa mo a toa. Whaasanga o tātou whai tutoa i le atua. E whai ngō fia i o na suia o tātou loto whaasau sili i le wha maua lalo. Whaasanga whai toa o tātou whale i le atua. E whai ngō fia i o na suia o tātou manatu whaapito i le loto ngatasi. Whaasanga whai to toa o tātou whale i le atua. E suia e le tātou whaatupu māsenga. I li sa ili o li while mu. Whaasanga whai to toa o tātou whale i le atua. E tā ofi i le whaia o mea pio pio. Ai whaia le mea sao. E tātou sa ili nei ai ova manu o mwhaia na mau o ia. Tātou wala au nei a te ia. Ma nuo ma whai o na lata mai o ia.
Ia la fua i ele o leanga o na ala ma le tangata na sala. Ia la fua i e o na manatu. A ia fo i mai. Fo i mai a Iova. O na lofa mai le o ia te ia. Ia fo i mai lo tātou atua. A wana te matua wha mangaloina. Tātou sa ili nei. Manua o mawhai o na maua lo tātou atua. Tātou wala au nei. Lo atu nu pele. Manua o mawhai o na lata mai. La fuai nei o tātou wala. Ma la fuai o tātou manatu. So ia tātou te whaaloto lua. So ia tātou te te pae. Ia tātou wa ai atu ia te ia i o tātou mafofonga uma. Aua tātou te masau salo. Ma aua tātou te whewhewhe. Tātou toi tō mā natu i lo tā whaavai. E whaavai e le atua Samoa. Ia tātou tutu whaatasi. Tātou ngā rurue whaatasi. Tātou sa ili whaatasi ma le loto ngatasi. Au wala e mawhai o na maua i e Samoa. Le while mu. Malata tā tili ai. I le atua. Mata ua moni ei tātou o le nuu o le atua. Ia tātou tu lai, ma avel fusi i sopo ua fui le toto tama i mamoe o i le ipu. Ma tā hai pou e lua mala au wha alava o tātou whale. Ina ia mawhai o na la aloa, le a ngelu le whanonga, ia i tātou. Tātou ta lia nei wala au lia le whaola. Sau, muri mai a te au. O iai a te ia le ola, tū mau, ma whaavava. Na ia soifua mamaliu ina ia mo moli mai whaarotanga. Ma ia ma whai o na launga ta sia o maitanga ta uma. O le mea fo i lea. Na ia poloa i mai ia i tātou e le ia fiu i le langi. Ia outou whiaro whani. Whaapea o na ua lofa atu. Ia te outou. O lona winga ia tutusa i tātou uma. Ia tātou tau siai mga lulue whaatasi. Ma ia tātou fia whaatasi. A whai e moni e whaavai le atua Samoa. Ai sea tātou te toi tepa i tua. Ai sea tātou te toi fia foi i tua. Pei foi o Israelu ia soana mua. Na lātou mawhau a. Au fina ngalo le atua e tai e se mai e mo moli se mu fou. Au lātou iei le ala. Sa lātou fia foia i tua. Ti ngāo na lātou maua fua vai. O mea ai. Maisi mea lātou tele i maua mua i le tele o tau sanga i le ala. O la lātou upu alea. E silia ai kupito. Ai sea ea watu nupere. O le whautuanga, so ia le whai, ma tātou toi fia, tepa fo i tua. Tātou wanga i luma, o loo i luma manuia. Ai luma manuia, tātou sa ili ai, so ia tātou te momo o tātou te toi fia fo i tua. Tātou te toi momo o fo i toi o i ti ngā, ma avenga ma mawhai o tātou tua. O le au samu, ma le ai fasi mea ai. Tau whaasoa sina mea, maati le ele polonga. Ato woi luma, wa ai ile atua, i mawhauwhaunga uma, au wale masaro, au wale whiwhi. E le te taunga tātou toi manatu i tua, tuli luma lo tātou ai. Leo toi wha maa losi mai le atua i tātou. Tūla ia i nā marama ia. Au hau o mai lo marama lama. Walua e fo i le pupula o Iova i o lunga. Tātou tutu whaatasi nei. Tātou tutu i lunga. Ma tātou wanga i lunga. So ia le uul suoto sina. Ma toi tepa i tua. Le wa mai fautuanga le apostolo Paulo ia i tātou. Ia whaangalo le tua nai. A ia mo moe puno wai. More mo manai. O mai a tātou o.
o lea o mai manuia, o te a ese pongisa, a le ua tata mai, a tata o tau le lei. Lo watu nupe le, e maua ia ke riso le wha moe moe, pea ua le ai so tatou wha moe moe. E maua ia te ia le marosi, pea wha pea o tatou vai vai. Nā te sau nia o tatou marutanga, i matangi a whao le o langa. A wha pea ua le aise file mū le lorolanga. O lo o maua le file mū ia ke visu. O te tau watu o lo tō whao ia o tatou wa. Tatou whafangu ia te ia. Ia fsosoani mai o ia. Ia maua e sa moa le file mū. Ma le whian whani. Ia tatou wa aia tu ia te ia i mawhauwhanga uma. Ma ia manatua. E wha vai i le atua Samoa. Ma ia wha manuia mai le atua ia Samoa uma. Manuia lau fōlanga lau watu nupele. Te whia moni mau watu e lofa wha maoni ro tātou atua ia i tātou. Tātou sa ili ne ia te ia. Tātou tā pua ia te ia. Ma ia tātou fia ia te ia. I le suafa ia Jesu Kristo. Amen.
lo mātou te mao i le langi. Mātou whaftai atu ia te oe. Ona o le nganga na mafuta ia i mātou. Mai nei atu nuu atoa. I le nei whaingano. Lo mātou te mao le langi. Whamare mole se e whamanuia i se mātou atu nuu sa moa atoa. Ele ngata i tangata. Whamanuia i ona nau whanua ma ele ele. So o lawa o se puna oa e ala mai ai lo lātou tausinga ma o mātou manuia. Mātou te arolofa tele lo mātou te mai a te oi. Mātou te whai ai le nei te talo ma le nganga le loto mawalalo. E ala atu le suafa o lo walo Iesu Kiriso. Amen.